العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثلاثة الأصول وأدلتها. Lenkona من الأصل الثالث، lesli sikkandi. Ken koto o siginda tammu do kabundi ɲe. Sahih. وبعدها، ken palle, توفي، faren ŋa fati, صلوات الله، Alla tiganden ŋa, وسلامه، a da kisiyen ŋa, عليه، a kamma. A koto ga siginda noxu be Abubakar radiyallahu anhu, a gari a da iramen buga yaxon ŋa a da sumbu. A ta dangani, طبت حيا وميتا. An ciro, an ŋalinte, a da an pure. Idan, Abubakar radiyallahu anhu, ken palle, a bugu sellan ŋa. A bugu sellan ŋa, a hayindi hikma xore sabu dangana, a mara nan ken Umaru i na a ka hakira gay. Kowani seren ga moxo yogo di na li nan tanga ragana moxo yogo di na bugu wonda, an na hilla lono jarabu ɲa di. Abubakar ma ken Umaru i di, a ma ta dangana an ka han ka sagundi. A buga. A ti sere be ga ɲi Alla batta, Alla ni badanŋalinte ɲi. Amma sere be ga ɲi fare ɲa batta sallallahu alaihi wasallam a fati. Ken palla da ayan xara. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Ken palle a da aya tana xara, إنك ميت وإنهم ميتون. A ga ra ke koni noxu be Umaru da ka hancaxundi. A ti kuna ti Alla, an ti ni ma dumi ko ayanu xarana abada. Ken biren ŋa be su dan xanaxu nanti faren ŋa a fati sallallahu alaihi wasallam. Ken biren ŋa diren giri Madina. Sahaba ɲugo ti, a ti Madina kota ma xura xo faren li kota alayhi salatu wassalam. A ti kota xa ma hina xo a fati kotan ŋa. A ga na ri kota ma xura mana ɲaxanunde sewe. An da ri kota ma hina mana lasamme a do sune. Digamen mana ni ken. Xa mana peti nanti xura illi walla duran biti alli mana peti ken. Idan i da tenenŋen kota kutten ɲa. Na tarata ŋuron da kiyen ɲa. Araba ŋuron ŋa warni i salli faren ŋa kita duran almamin ta de. Nanti kiyane almamin ŋa ga salli faren ŋa ken tanon ŋa. Idan i sallay bane, bane, bane almamin tanon ŋa, alayhi salatu wassalam. Ken palle araba ŋuron ŋa fare alayhi salatu wassalam, i da buri i xaburandi alayhi salatu wassalam. بأبي وأمي ونفسي وأموالي وأبنائي صلوات الله وسلامه عليه. Ken paxatin ŋa i da a buru. Kota yogo Abubakri a do Umar, a handi faren ka palle mun pille alayhi salatu wassalam. Faren ɲa tini, جئت أنا وأبو بكر وعمر. Nke li a do Abubakri a do Umar. وذهبت أنا وأبو بكر وعمر. Nke n daga a do Abubakri a do Umar. Har faren fatiyen palle, xa hayindi i ma hateme, i ma me batten ŋa. Na sabu ɲa ka hi tonŋu ɲa kamma. Hono a di a ga soro sikki a kappi walla a ga soro dantanto. Bane ga na fati walla i manke ga na fati ta xa nta xa me ŋalli xa da, an ti na xa ma domina me ŋariya. Ayi, Umaru hanan da fare, Abubakar baya lemmaxu. Na layidun kine nan ta ɲe manke ŋa Umaru hanan da ken dabari, radiyallahu anhu. I ɲi wa dagana Ummu Aymana noqun ŋa, Barakatul Habashiyya. Ummu Ayman, maruf, a tuinten. Sahih. Lemme a ɲa maxa Ayman bun Ubaydi, i ta dangani Aymanu ma. Sahih. Ummu Ayman, i ga daga noqun ŋa a wu. A ti ke ma wu, ti ho tana yi. I wa wahayun ga kuti ti faren faten ŋa. Faren faten palle alayhi salatu wassalam. Wahayu nta xarani ŋuɲen xotten kamma. Idan, ala kulli hal, musiba ntarni, a ga silaminun kitta kebe gan xoto faren faten ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Ken musiba ntarni xadi. Sahih. Musiba xote be ga da silaminun kitta ken ni faren faten ɲi, alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر. Tampillande a ti rahimahullah. ودينه, faren dinan ŋa, باق, ken ni toxana. Idan, ke yani tampillande ŋa, faren dinan ŋa, ken ni toxana. Hadith alli Mustadrak al-Hakim di, Mustadrak ni kannan xaxay. Kitabe go an na xerexerendi katte. Hadisanu benu ga da fati, mana hadisanu benu ga maradi. An na kulli ti a kaman sartin kamma, watini ke ya da Mustadrak. Idan Mustadrakun nan gaban xa gelli wo banganten ŋa Mustadrak al-Hakim ala Sahihayn. Hakim Mustadrakun ŋa kitabi sahanton pilli kamma. Wa hada kaza. O dangi ke Bulugh al-Maram ndi ta hillo. Idan an ga ɲi na a kamma ma hadisanu kurti, nkan ken niri ti a kaman sartin kamma, i watin ke ya da al-Mustadrak. Hadith alli Mustadrak al-Hakim di, na muga Abi Huraira maxa, radiyallahu anhu, a ti faren ti sallallahu alaihi wasallam, تركت فيكم شيئين, nda hinu hilli nda kun toxo axa di. لن تضلوا بعدهما, axa nta sankini kun pilli halle. Na axa toxo axa ga kun pilli a batta. Hohon dambinne gara axa, axa ga mundunu kun pilli a da axa nta sankini. Ho hanan ni kannan xaxay كتاب الله. Alla kitabe ken ŋa ni Qur'anu ya. Hillandin ni kannan xaxay وسنتي, a di n ke fare sunnan kille n ga ra hibe ɲa moxon be. Axa na ɲa kundun ŋa, n ga ma kebe ɲa axa na toxonon ŋa. Idan Alla kitabe faren cunna. Alla kitaben pay muminun jomme na xane. Qur'anan po jomme na xane. Ikhwani, hadithanun po jomme do me na xane. Lenki sanqi, sanqen kempa kempanŋa. Wallahi, kote go gellu kotanundi, a da ɲi ŋa, ala kulli, amanan peti nanti ŋa ketu walla du koye, ala kulli, waqa ɲanta ŋa konni, har na ga fare ɲo su dangani. A da ɲi ŋa, internet n kamma, ŋa internet ke kamma, li dingira ɲugoya, riwayat Wars, mushaf riwayat Wars, mushafin pay, a tajwidin pay. Qalunu hakena, a tajwidin pay. Ke hakena, a tajwidin pay. Ŋa toxa hayni, ŋa toxa hayni. Kayfin kempanyen. Kayfin bo gor gorenyen. Ku benu gara ku dabari, ya law, i muradun ni ko Allah di wa. Ha? An ga seller bikinne ɲinan maxa kundu, qira'anu kuma ni me suka humanten ŋari di tajwidi. Ka hini ŋa da ho ho ŋari, mushaf su ŋari, tafsirul muyassar ŋa kamma, kalimatul Qur'an xawa kamma, a tajwidin xa dabaranten ɲani ti couleur nunŋa. Qalqala ɲaga no kube, iqlab ɲaga no kube, ikhfa ɲaga no kube, idgham ɲaga no kube, a din kayfiya. Amalu jabbar. Ke golle xor xor xore ɲi. Ku kamannu inta munda ke ga rono internet ŋa. A ilimu heti. Kanti sagodiya. Idan silaminu lenke Allah kitabe ke a sarkanan kiɲe nukuncu suka humanten. Nukuncu suka humante. Kahirunu ɲimme ga digame be konne Allah kitaben xibarande, wallahi o gana o ga sumu ko o wa ke kitabe raga no ki tumpillidi. Kahirunu ɲimme ga kebe konne o wa raga no ki tumpillidi. O te ndo kahiri ko wa mobil ndi Qur'ana ngai, taban Ali Jabir rahimahullah. A ti n dangani ti ke danke xanne a liŋi ke dangani moxo siri. Inshallah. Allahu akbar. Kahiri ɲa hake. N ka palle mayigo, a ti do sinawa ɲaɲi mobil noxondi Sudesi wa yi, wafaqahu Allah li kulli khair, Abdurrahman Sudes. Xati ke danke sugu xanne be hay kene ke a liŋi dangani moxo siri. Ta dan ke musique be ya kene ka lingi dangan mo. Xani kayfi ɲani, kayfi ɲani. Alla dan ke dina sanke a noxon ci, yala rono ko xa hakrende ma alas ka jin kamma. Ma jin kamma, Alla dan ke kitabe a terenkana su da tafsirin da go, a wa xarana su su ka manten. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan, hadithanu ke ɲa moxo ni, sanken kan batuwanon xaxa, rahimahumullah, ku benu ga birene, wafaqahumullah, i du doxoto ɲa na su bangando dangan. Idan, masere be nda barawut, ken ga na xuren kamma ɲa i lenki. Ganni ga i tini sere ra nta kebe konni sasa lemina bucunnu ŋa konni hoho nta bakadi. Billahi alaikum, ganni debu i gona da an ga na kati nanti bidiya ɲeni kei. An da balo ngirndi. Bidiya. Walla an ga na ti ken da gemme ken hilla. Debu i gona de Alla nte ti di sahe maɲa. Debu i gona de Alla ma ti di xati me maɲa. Lenki yaxarun do lemunu ɲana kun konni. Yaxarun do lemina bucunnu. Idan, fare alayhi salatu wassalam, a da ku illi bana ko ya masi kandi koyi. Alla kitabe a di ke sunna. Sere su hisu garanga a mundu kudi. O ga na ta mundu di, da an ke magara tanga daga na mundu Qur'ana da an na ngalli kammo. An ke magara tanga da mundu haditha nan na mundu ka an na ngalli kammo. Kebe ga tu a tu a gunga maga a tirindi a wa hatan panci nan dangan. Idan faren dan ke dina a toxonte ɲende. Sahih. Ke dina toxonte ɲeni faren da su ka humanten bangandiya. Alayhi salatu wassalam. O ga munda on kande Alla kitaben pay kene. O ga munda on kande faren cunnan pay. Ku ga man paga sanke mbane a nan pakka. Ku ga ɲama, gama ɲandangan dalile, sanke mbane a ɲanandangan dalile ya. Amma o na Qur'ana hamini kam moxo, mo na xara, mon tinto soro benu ga to na xari maxa. Wallahi, an ɲaxe nga sere su i ga tini tuwana ɲana kunda kunda, a ga tinto ho a ina xara. Ken tintan ke nga nan xara, lebu heti ke nga. Ma ke a heti. Lebu ani ke nga. An ga na tinto sere nga tuwaxu be ga maxa na mundu na kita yala hobure ani wa. Ha? Hobure heti ke nga. An ga na tuwaxu ke kita yala ken na maxa ŋuɲeran ka wa. Ala kullan, on taxa won ɲa wuti ke nga tuwaxu o na mundu an. Tuwaxu munden cire ɲen. Kebe tuwaxu nga nta maxa, a mundu a ga kebe maxa. Nke na ke a du, ke tuwaxu nti maxa, a mundu ho tana maxa na mani bonondi. A? Kota i goro gellu kota nu ndi nke, nta moxo su te internet n xibare do computer n xibare. Walakin, ke an din xaranŋundey. A da mani bonondi ŋa. Ma tu moxo siri xoni n xalla wa honnu kun dabarna di. Xa da a ma ho nda mine bonondi ŋa. Idan an ga nta ho tu kebe ga tu xoroyen ta di kiɲa kama ŋa. An na tuwaxu munda kama maxa. Idan faren dina ŋa alayhi salatu wassalam a toxonte ɲen. Annabi ɲimmu ɲirni a haxati nda kiɲe i kun xalle ɲeme xe fare tana lini nan xi. Haxati nda kiɲe ken xe fare ga xalle ɲeme ho tana lini nan xi. Amma fare alayhi salatu wassalam a xallen toxonte ɲen ho wontar na ga burun xana. Ladan ta burun xana, bidiyan ta burun xana, sanken ta burun xana. Alla ga, an ga sankini, sanki ken na ɲimme a xibaren, xa tanga ke dina burun xana, maxa hara ɲimme tampindi. Alla nta ke dina burun xana ɲa moxo su di. Idan, ikhwani, Alla dina ɲa hakene ke, fare dina ɲa hakene ke, a dina ke toxonten xani, a gaja gaja moxo be ga lingandangani. Alla nta bonondin de. Wallahi, ikhwani, ŋarni kiɲe Suratu Tawba noxondi, ho ani a giri. Tibawun jamanu kuy gona nalle Afrika yere, nan daga debe yugo, nan dallano moxo siri. Na 30 sere mundu fonnan xawni bugu silamaxu ni, ni ɲa kercenun ŋa. Ni xaranŋundi kercaxu ke moxo siri, mi ga hami. Ken palle xirsi xore goy maxa way tali, a da hare ŋara ke ŋa, walakin be fawe xirsi xore xore, ken xirsi xore tanay. A da hare ŋara ke ŋa nan talli da 30 lemine kita kun koni da kercaxun pahami moxo siri a ri sondomen ŋa. I wa mundani sanki debundi, ho ho ndaga ɲa i manke no, ko an na soron xiri kata kercaxu. I manke ke xalisi xoore ɲaana maxa. A da avion ŋutu na li ken debe. A ti ku lemunu a ni masala na ɲige na xoxo ɲa. Ken palle a ti sasa o wa ri na xa xi debundi. O wa ke dengene doro, o wa ke dengene doro, a ga n daga soron xiri katta kertaxu. I su ko manten to dunge. Kirse ke tu ko n ke ga giri ma Italie na li xalisi ŋi maxa, mani linŋa ga dangani, ho a ga tanji ke sere, ho linŋu ŋa ni ke be a xoni ŋa ke ɲaananda. A ke mana ni kan nan xa ga yi, ke be ga kay, ke be ga mobiliya, ke be ga xalisi, ke be ga ke tane na kine. A ga da ke kono ko be tanji ken cere i su da me ɲi. Haji, haji, Makka, Makka. Ti kun daga na ɲi ji Makka. A kan ken tanda ko hamindi kerta. Ko ana ken kerte nunga. Kuwa da ma te killun talanga de, killun na silama ko ɲa kamma. An taron tani ti daga na hijiya. Siyara hiji Makka. Bonjen janki no ɲe. Ina ne ko. Tanji ken seren to anda men. Haqiqa ɲa hay masala kundum bede. Haqiqa ɲa hay kende. Saga yi wa ɲa ngi ɲimme mo gombe. Allahu akbar. Tanji ken haji, haji Makka, Makka. Ah, faren dange dina. An ga tan na ke a ga janna an nan duwa kamma. Haro be ya gara ngalle ke di taxe ke noxondi, o yimme debu ku noxondi. Sere gabe ɲi no i da ke dina gaje karana toxo. Xo Abu Jahal ga da gaja nan karana toxo moxon be. Xo a tana ga da gaja nan karana toxo moxon be. Makka, Makka. Idan, xa andi ke tampen ga ɲaxa hunga moxon be. Ha? I tampen cu ɲaxa hunga. I maxa dunge sagene de. Ku maxa du, i maxa dunge sagene de. I to ku, ku maxa ɲime tampini. Makka ga he maxa ɲime. I maxa dunge sagene kata kercaxu ke gadi. Ikhwani, hinna ke ɲa moxa kamma. Alla di, faren dan ke dina a toxonte ɲen. Bada. Wa hada, kebe hakene ke ya dinuhu, ke a na dina ŋa dina kebe a ga do ummaton toxa kamma. Salaf salihun ɲugo ti, i ti, faren ga ra kebe lahidu katto ya, ken ɲa hakene ken ŋa o ga ga da lahidu katta ga yi. Ke ya ni Alla wo singa katta faren ŋa, o ga hay ga ra wo, i da wo si katto ko o ga ga da wo si katta ga yi. Ke ya ni farilla ŋa kebe ga ra kutu o kamma, o ga ga hay ga ra kona ga da nanti ke ya ni farilla ŋa ga ra kuta ga kamma. Idan faren dinan ni ke ya de, an ga ra ke dina toxono ŋa tanga daga na hota na su tan to a xunna da an da sankin ta xu ɲawdu. Ke faren ti, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ŋa ga tana baki hijo panton maxa. Fa inna kulla bid'atin dalala. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Warni ho joppante su ga di bid'a ni ken ŋa. Wa kulla bid'atin dalala. Bid'a su ga di ken ni sankinta wa yi. Bid'a ho sirentano ŋa su ni ho bure ɲa yi. Sahih. Ken palle, tampillen ndo banandi de. La khayra, khairinta, illa dalla al umma, maganta faren ŋa ga da ummaton kanda, alayhi, ken kamma, khairi suntano ŋa, maganta faren ga da ummaton kanda ken khairi kamma. Yere be hakene ka gononti la khayra, khairi sunta, illa dalla, maganta dina ke ga kandandi, al ummata, ummaton ŋa, alayhi, ken kamma, khairi suntano ŋa, ma dina ke ga da ummaton kanda ken dina, ken khairi kamma. Idan ho, ay, hana ngumunti fare ɲen, hillandi ngumunti kannan kaga ni dina ke yani. Walakin kamile ni kata hana ngumu ko kallenye. Sahih. La khayra, khairi suntano ŋa, illa dalla al umma, maganta faren ga da ummaton kanda, alayhi, ken kamma. Ho honda minne gano ŋa fare alayhi salatu wassalam, khairi ɲa gani a do kanda ken kamma. Ga tono ho ga da bara suni khairin kai. Imma duna khairi, imma lagara khairi. Sahih. Idan, tampillen do hillandi. Wala sharra, ho bure sugantano ŋa, illa hazzaraha. Ay gononti al ihdar, ani kannan kaxay al indar, gongonde. Illa hazzaraha, ma faren ga da ummato ke gongo, Minhu gelli ken ŋa, mana ma ga nta ga do mato ke hata ken ŋa. Nusxa ɲugo te anhu baka maxa, amma ke nusxa be gi n ke jomme naxane, ken ti minhu gellay. Idan, ho bure suntano ŋa, ma faren ga da ummato ke hata na gongo baka ken maxa. O ga ni ho bure ɲe. Maxa ken problème mun da. Hadisa li Amr bun al-As, hadisa ŋa, hadisa gillani Sahih Muslim di. Awa hadisa ke noxon di, nanti faren ti alayhi salatu wassalam, لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. Annabi ɲimme su ma ɲi ke faren kaane, ma ga nta haqqe wajabinte yani ken ŋa annabi ɲimme kamma. A ni i ummaton kanda hon xeerin kamma, ho ke be a ga ken tu i danŋa ni. Nanti ken xeeri ɲa yi, wajibi ɲa ni annabi ɲimme ken ummaton kanda ken kamma. Hu be a ga tu nanti ho bure ɲa ni ken ŋa i danŋa ni, wajibi ɲa ni annabi ɲimme ke kamma, a ni ummaton ŋa, a ni gongo baka ken xaxa maxa. Idan fare alayhi salatu wassalam, a do kanda xeerin cusu ka humanten kamma, a do hata baka ho buren cusu ka humanten maxa. Ho ho i ga ti faren to na dabari o xeeri ɲa na di. Ho ho i ga ti fare sallallahu alayhi wasallam a to na toxono ŋa o bone ɲa na do na toxono ŋa. Sahih. An ga yigo ŋalli ti faren to maxa sinken ci, ti yigo ti sinke ke ni ke deguna mene. An xeerin ta siye ke di. An xeerin na walle ke a di. Maka heti. An ga yaxare go ŋalli ti jabare ɲa na di, i ga na hijabu londi kundu do kun, awa an xeerin na hijabu ke ro i ɲa di. An xeerin na yedi de. Ikhwani, yala ga ma kayfi ŋari, sasa har sugano ille hijabu londi. Har sugano, ma ga ma ke ŋari. Ha? Har ku, an ga ho ŋalli ha tu nanti ni silami yaxare ɲa ni, janka silami me, ta liŋi da ŋa ni. Ti hijabu ke liŋi da haram parendi. Ku benu ga ni silaminu ŋa kun bararondini. To ŋu ɲa no watu sariya ŋa ra hijabu be ke ken ken pemene. Ma ke a heti, warna ŋa ɲi lewuranu ŋa selle ŋa kundo kundo. Nxa ma ni toxo ne. Hijabu ko ni a toxo ne. A ke ŋa ɲaxe nan ke ŋa ma ho timmante londi. Idan a ga ɲaxe nan ke me, an ke nan xawa ho timmante ɲa ronni sariya ŋa ti hijabu. Sartinu ku ɲerin timme walla sartinu ku segin timme. Faren ga tono ho wo toxono alayhi salatu wassalam, o toran bane a na ken di. Sahih. Ho wano ŋa faren ŋa ma kebe koyoyi wa. Abu Dhar radiyallahu anhu, a ti faren ma yeliŋe toxo, ken yeliŋe ga kammunda, a gi i kampon pille, i lankuppana, ma faren ga da tagumance kono ku dangani gelli ken ɲeliŋe. Ay gonu nda sharu ma faren ga da tuwaxu yugo kono dangani gelli ken ɲeliŋe. Sahih. Fare ho hontana ga ma horatina da mana tagumance kono dangani yeliŋe ŋa. Tagumancen kono dangani ke. Yeliŋe ŋa subhanallah kon ne ɲana. Manke a heti. Yeliŋe go a di ay ga ŋa gemmo da, yeliŋe go a di ay ga nta gemmo da. Yeliŋe go a di fasixi ɲani ke ŋa, yeliŋe go a di fasixi heti ke ŋa. Kusuni hoyay. Na koy xadi nanti yeliŋun xaxa, xaxa ni mane, xaxa ni taga honu ɲayi. Inta xawa batini. Jahilaxun paxati ŋa ɲi yeliŋun batta. Masala ɲi tashawumun dabarni. Yeliŋe ŋa na kane kuta na sage ti inta xa daga na kita. Farelli na ke su bangando dangani. Nanti xeerin tarni yeliŋe, bonen xanta gilli yeliŋe. Ma ke a heti. Yeliŋen tuge Alla kamma ga gilli na daga sabu ɲa ille ŋa na kare. Fare na ke su kono da alayhi salatu wassalam. Hilla kapana ɲugoti Salman al-Farisi dangani, a ti, علمكم نبيكم حتى القراءة؟ A ti axa annabi ɲimmen ŋa, a da axa tuyindi ho wanda minne, hari haju tuge moxo, a da axa tuyindi ken xaxay. An ga na daga haju tiga, an nan xawa taxunu kan moxo, an nan jonko i minna, an nan xawa ncennaxu ɲana kan moxo, an nan xawa surene kan moxo, har ke a da ke tuyinda xayi. Xawana xa hayindi, ke hilla kapana dan ke digame. Wallahi, ho a di silami ɲani. Inda daga joxendi, in xawa ɲana kan moxo, a killunta day. Nema ɲa hay kene, kahirunu ŋa moxo tay wa. I kun xone xallen, xa hayinda xa ndaga ni joxondi, a kumbenu ga saga ken. A xa wa daga ni joxondi, ma ke a heti. Xa hayindi joxo ku time be ga no ŋa, ɲake be ga no ŋa, dankantaxu be ga no xa hayinde. Xa na silaamin joxon pay. O xe faren do tuyindi, an ga na daga joxen da, an ga n xawa taxun nan jonkoyi noxu be. An ga n xawa taxunu ɲa moxo be di. An ga n xawa sennaxun dabarini moxo be di. O xe faren do tuyindi ke soyi alayhi salatu wassalam. Silaamin do kahirin nan xawa bakka me di ho ho a di. Har joxon xawa bakka me di ya. Har an ken silami ga na i kandi lo a se ŋa an do kahirinu kun ta xawa ɲaana baane. I kun ga mana mana xibaru be dabarini an ken ta xa no maxa ti ya ka ke seren cuni kahirinu su na ɲaana kun da sigin xa na soben pitte eri na ɲa kun do la an ken di na ɲa nda ɲa mara nan tan na maxa dabari. Maxa ɲaxi kun ŋa i ja santa kun toxi maxa. Salman al Farisi ti a ti naam, yabo o xe faren ŋa a do tuyinday. لقد نهانا. Haqiqa o xe faren do hata أن نستقبل القبلة. O no jonkoy qibla ŋa Alkaaba yi, بغائط, ti sella tere ya, أو بول, walla ken ga he tanji, o xe faren do hata ke ya. O ga na tanjino moxo jonkoy Alkaaba banŋen ŋa. Sahih. O ga na sella ŋa o moxo jonkoy no ŋa, ma o ga na joxen noxon di, honu da dingen di nanti basun tet ke ŋa, o dangi ke ŋa fexu hundi. أو أن نستنجي, walla ken ga he o xe faren do hata xa di, o maxa sure xa xa di, بأقل من ثلاثة أحجار, ti hoya ube ga loxonta gidille musikiya. O ga na sure no, o maxa gidille musikure ra, o maxa sure ti ken ŋa. Warna an ga ba seno inta ɲaana ti ken ŋa. Guma ɲaga, solle ɲagane, o maxa yanqa sikko wure randi. O xe faren do hata bakka ke xa maxa. Sikkandi, أو أن نستنجي باليمين. O xe faren do hata xa di, o maxa sure ti teyen xaxa ya. وهكذا o ga na senono ti jin xaxa, o maxa seno ti teyen xaxa ya. Gelli no ke ga sere be goni. O xe faren do hata bakka ke xa maxa. Naxatandi, أو أن نستنجي, walla ken ga o nan cure, برجيع, ti daba burdo ŋa, daba xuro ŋa, o xe faren do hata bakka ke xa maxa. أو عظم, walla ken ga he xotte, o n cure ti ken xaxa, o xe faren do hata bakka ken maxa. Xwani xa hayni dina be ga ma haran cure moxon toxono a da su koniya. An ken na manta na mundu ti ay da hije gabondi silamaxu ma ke su ko. Ti Alla yimme ti, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Ha? Ikhwani, kuntu heti. Ti tirindin gabe ma ɲa. Ken ɲa moxo ti. An dina ken ɲa ga munda dina be ga ma sure moxon toxono ŋa, an ta moxo ŋa ne sella terne. Ken na ɲaxu moxo ɲa toxono ŋa, ken na jagundi moxo ɲa toxono ŋa, ken na koren birandi moxo ɲa toxono ŋa, ken na calli moxo ɲa toxono ŋa. Ti salle ni salle an jonko kimbaka ŋa nan callita. Dina be ga ma an ga ne joxen da an ga n xawa surere moxon be. A ga ma ken toxono maxa simmananta ke toxono ŋa. Ti o ɲere debe ke da an ga yo ken xobana an ga gaga na xo a kitte. Xa gelli ku gara ni hinna ŋa ba kota su hokurumba. Xani, silamaxun di ke moxo, an bire ke noxon di, kota su ga di, an na ho a ŋalla, walla an na ho a muku, an may ken tu, walla ken ga he, a nan jidi dankanaxu. An ga na ɲa kame xaranŋa na xore kota su ga di, nan toxo kitabu ɲa na, an ga ho ŋalli, an ɲi ma tu nanti may ke tu, walla ɲi ke tu den, xa n jida i dankanaxu lenkiya. Idan, o mu ŋa seti ke ya, 27 de. والخير, xeeri ŋa, الذي, xeeri ke be, دل عليه, faren ga da kandande ɲa ken kamma, nuska be gin ke maxa, nuska tana, دلها, faren ga da ummaton kanda, عليه, ken kamma, ken ŋa ga i gonu maxa. دلها. Tabana ay gonu maxa. Xeeri ŋa, xeeri ke be faren ga da ummaton kanda ken kamma. Ken xeeri ni kannan xaxay, التوحيد, Alla bana gankaxu. وجميع ما, a do hohon dambinne su ka humanten ŋa, يحبه الله, Alla ga ken xanna, ويرضاه, a ga duŋene ti ken ŋa, gelli golleya, gelli seheya, gelli tahundeya. Ho bangante, a do ho muxunte. Idan, ho ga nan tirindi kannan xani xeeri ŋa, faren ga da kandande ɲa ken kamma. An ga tini kebe ga ni xeeri xoore ŋa, ga n pasa su ka humanten ŋa, faren ga da kandande ɲa kamma, tawhid. A bane ga hede, a do ho ga ni xeeri ay. Ken ga liŋi Allah subhanahu wa ta'ala da, Allah ga duŋene te faren da kandande ɲa ken kamma. Hontano ŋa an ke ŋa ŋalli nanti na ke ɲa ken liŋi Allah da, faren ŋa ma kandande ɲa kamma. Faren ŋa ma kandande ɲa kamma, n tuwaaxun nan ladi, an ta liŋi Allah da. Ho ho faren ga tona dabari, a maxa sikka da liŋi Allah da. Golle a ga ni, digame a ga ni, sondon taxunde ɲa ga ni, jikko a ga ni, a liŋi Allah da, Allah wa duŋene te an ga na ɲa wara ga na ŋaxa. An ga na ra, an ɲi ɲa moxon di xoni. An ga ma ɲa bidiyan kille di. An ga ra ɲa Allah da, xalas, en da ŋa ni. Idan, hona di ti est-ce que baraji me a kere, o na ti la, maxa jikkun xoso. Ho ho faren ga tona dabari xeeri ɲa ni. Maxa sikka ga nanti est-ce que ke ga ni xeeri ya wa, est-ce que naha wa ke ya. Faren ɲa ga tona dabari, maxa sikka di naha ɲa ni, xeeri ɲa na do danŋa ni. Idan, 24ndi. Wa sharru, ho bure ŋa, alladhi, ho bure ke be, hazzara, faren ga da hatande ɲa na gongonde ɲa, minhu, gelli ken po bure, nuskha yogo ti, hazzaraha, a wa honu maxa wa. Faren ga da ummaton pata ni gongo, minhu, gelli ken ŋa. Nuskha ɲugano ken ti anhu, ken ma ti minhu, ken ti anhu, baka ken maxa. Ho bure ŋa, ho bure ke be fare alayhi salatu wassalam, a ga da hatande ɲa baka ken maxa, ashirku, ken ni hilla kappe ɲa yi, wa jami'u ma, a do ho ho nda minne ya, yakrahuhu Allah, Allah ga ken konni, wa ya'bahu, a ga balla ken ŋa ga nta duŋene tay. Idan ho ga nan tirindi, kan nan xa ga ni ho bure ŋa faren ga da hatande ɲa baka ma. An ga ti na ho gore, a da ho bure, a da ho ŋarɲaŋe, ken ni hilla kappe ɲa. A bane ga hede ho ho a ga ni ho bure faren da hatande ɲa baka su ko manten maxa. I ga na ti faren to maxa ke ɲa maxa ti a ke ti ho bure, ho bure xore. An ga yogonu ŋalle ga ne bide an ga na ti xama ke dabari faren do a ta bakma. Hera duro men di ke ga ni ho bure wa, ho bure xore. Faren ɲa ma to na toxono ŋa wa. Ame ho bure nta. Ho bure xor xor xore ɲen. O hay katta Rabiul Awwal ŋa, arno un kiɲe. Ho ga be arna 12 kun xawance, warni mana mana xibaru yugo dabari. An ga na ti dangane xa maxa ke dabari, ke ga ni ho bure ay. Na ɲaxali ti faren bangiyen ŋa, ke ga ni ho bure ay. Ho bure ɲa ni. Faren da dabari wa. A sahabanun da dabari wa. Ho ho ga ni bidiya do hata baka maxa, an dan ke ni bidiya ɲa, ho bure ɲa ni, ho sire heti. An ga na ŋara gi kitten kini wandi a kenga, i ko ma an kitten, i ko ke ga heti ho bure. I na me kuɲi bane ken xa ni ho bure tanayi. Ho bure xore. Faren ɲa ndo hata baka maxa, maxa an kitten kini yaxare, an duma rami ga heti. Sahe. Amma i gona i watina ke ken petu ho bure. Koten do hoɲi do me, o daga biro i godi. O ga daga dingira be yaxare ɲana no ŋa, an ga tu si, gira gumi xoro ku i goni dagaran xare ŋi maxa. O ko allo haju mundu de, tonŋun ni tonŋu ɲe. Nke ga haju ɲi bane ke de, nke a tunji. O ga daga ken di kitten kara kitten di. A di kiti yaxare ke di kitten fude nti nke da kuɲi kun ni kitten jaxi jimen kamma nda kuɲi. O taxu. A do bisimilla siri. Nka palle ma ken ke me da to nanti ken ke mbutinga mene. A sehe moxon ni nda ta butinga. O ga daga haju be mundi yaxare ke da suka humanten dabari ken palle ga di na o tirindi na masala do batte na ko honda minne ya. O ga girin ka palle ma ke da du kan a di kitten kine ta mbaxu toxo de hibe ga ɲaŋi. Ɲimme a tu. Ayin tu maxa daga kundu de man tana ɲaŋi nke ga min kitte ke kine wa. Yaxare ke tunno a ti ala ja tin dunge tanga an dina nga tana maxa be dabari maxa dabari. Njaxanga. Allahu Akbar. Awa, nta Allah na kundu a de. Ha? Ay mera ko nda ti numéro mpay kena di numéro kini ngam pa junga kinya hakati sunni gere. Harandi di kina ɲime kamma watu nanti gollin xibare ɲan ho bure hedi. I numéro mpay kene. Allahu Akbar. O ga bugundin ka falle ma kala nta numéro ngam maxa wa. Ama sendo ga daga ne tinna numéro ke kiniya de. Nti mani tanda du numéro kinni sere yo. Yo nta ma tin kena kinango. Nti ndina kebe ga tinna maxa nki tenkine de. Ken dina ndi mpata nan tinna maxa numéro ke kinanga mai menda dunge nan tinna kinango. A ga linganda dagin tunji no kutana. A ga linganda maxa dagin tunji. Ona tirndi la wa gilli sasa na ta anda Allah hani moronga anda dungen na kinan. A ti non, tona ken toxo non. Idan, o hi keno ke ɲa moxo adi. Nanta ŋa da n paju ŋa bane, maxa ndi na ke witi ken sababu ŋa. Tonŋu ɲa ni n ke na di n paju ɲi, n ga ra ga kebe mundu xa, a liŋi n danŋa ni. Amma ikhwani, ndi na ke an xoti n danŋa ni ke ŋa. Amin kuma n pi ke xa, n ga ra ga kebe mundu xa n da ke taxa. N ka yi tunun dabari ko, o ho dabari na kini ŋa. O xa ma saxin xalisin kamma de. Droit ŋa ni kebe na tuga n da ke ɲa tuga. Goro tamme a ma saxa kamma. Idan, o diina ŋa tono ho ho toxono, o na toxono ho bure ɲa ni. O xeerin ta di. O diina ŋa tono kebe ɲa, o xeerin cu ka humanten na ke ɲa di. Sahih. Amma ho gabe ano ŋa i nta ke tu. Tona ke toxono a ma ɲa, yugo ho ho nte yi o na dabari de. Masalan, sere an tona maxancen nden toxono, an ga ho ŋalli, ti bo tonŋu ɲa ni maxancen nden ke ma ɲa, mais o ma maxance ho da jikku ɲa ko, ke ɲa ni maxance nden ŋa wo. A ga ra jikku ke ka halle, ke ɲa ni maxance nde ke. Amma a ga na ho ka hay ken ni buhutanu ɲa, a ga ra gar gore ɲa kutu na saxa kamma. Ti wa, a ga tonŋu ɲa ni maxance nde ma ɲa, xa xa nta ho sira dabar ni mene. An ke ɲime ma ɲa mufti ŋa kita wa. An ɲime na dengen dan du dangani mene. Xa Alla ma dengen dan dangani de. An da dengen dan du dangani. Xa Alla junubu ke bakandu kamma wa. Idan ho fare ŋa tona toxona, a su ni ho bure ɲa yi. Ho siren ta ho wodi. A su ho bure, a su ho maɲante xa. Idan ken palle, tampillen do karagandi, ma ke ɲa heti. بعثه الله, Alla da faren ki, إلى الناس, katta soron ŋa, كافة, soron cu su ka humanten ŋa. Fare alayhi salatu wassalam, tun kanda ki katta soron cu su ka humanten ŋa. Ay meta alayhi salatu wassalam, annabi ɲimme ɲixini katti soron ŋa, xa i ke xi katta su su ka humanten ŋa. Alayhi salatu wassalam. وبعثت إلى الناس. I ke xi katta soron ŋa. Faren xirinda logonten ɲa ni. A su ka humanten ɲa ni. Hadamarenmen cu ka humante, jinnan cu su ka humante. Sahih. Idan ken pal, xabilan tano ŋa an ga tini a kunta faren kiyen noxon di. Sahih, intabihu. Xabilan tano ŋa a ga baka faren kiye ke noxon di, an ga soro gono ŋalli. To ko xabilan ni xabila ruginta ɲa yi. Ho ga ni fasa ga wa su ko manten da banti junubun ti kunŋa. Xabilan tano a ga baka noxon di. Kubenu ga marsen, o ni siri ɲa, o ni ke, o ni ke, o ni ke. Taban, faren paba da Abu Talib na kam moxo. Sare habe. A da Abu Lahab na kam moxo haba bane. A kisimani koya. Abdul Muttalib, amani koya. Amina, kusu ma kara silama o kamma, kusu kara maniya. Ti diga ŋar ɲaŋa ɲana, ŋar ɲaŋa heti. Kusu kara kahirinu ɲa yi. Ti nanti faren ta non kara kahiri ta ŋar ɲa, a ŋar ɲa minna. I ma kara kahiri ay. Haqiqan konne ken ga ŋar ɲa. Idan kun kara kahiri an ke ŋar ni garen ko ni tanke mugu faren ɲa de. Ta ku ŋar ho ɲa tu junubun ta ga kunŋa. Idan, xabilan ta baka faren ke ke noxon di, deben ta baka faren ke ke noxon di, kan ta baka faren ke ke noxon di, a xi katta su ka humanten ɲa, a ga ti be o su na kebe dabari, o su wa na dabarini. A ga ti a su na kebe toxono, o su wa na toxono. Nanti a nke ga kiɲe daraja wuruginte be ko siyanu ku gonu ga konni. Tangana kiɲe dingira ko ti killi fen kanu bakan kamma, salle tan kamma wajibi, sume tan kamma wajibi, hiju dagana. Ho gani bate ɲe ta tan kamma wajibi kita ta ganu bakan kamma. Tanya woli ɲe sasa. Ko i ga ma ti kutubu zamani de, i na ti xiyasu zamani na ti ke, an toxo hadamaren junubunte, a ma ɲa hohoy. Hadamaren junubunte ga ke. An toxo ɲeni fasiki. Sahe. Ken pakati kita, i wi kittun cakka yaxaru ɲimmen di, i wa mana mana moxon cusu ɲana, ti killi fen kanu bakki kumma. Mana ho haramunte ti dangani, ho honda minne dagante ɲeni kun dangani na dabar. Ho ga wajabinten ti kammaxa. Wal iyadhu billah, ka hindi kata ke badaw ya. Tampillen do tummunga, وافترض الله, nusxan ɲugonun ti Allahu kerunadi. Alla farlandi, طاعته, faren batenga, على جميع الثقلين, indun xoton dammancu suka humanten, mana indun xoton pilli dammancu suka humanten kamma. الجن, jinnanunga, والإنس, ado hadamarenmunga. Hoho gani jinna do hadamarenme, Allah subhanahu wa ta'ala da faren batenga, a da kenya farilla suka humanten kamma. O na ɲaxe farenga, A ga ta gana ko nanti sunna, sunna, honu magani kannan ka go ɲaxe farenŋa. Mana, baraje ɲano dangana din ko ga ma ɲaxe de hontoyi. Kundu hede. O na ɲaxe farenŋa kenni farla ɲo kamma. Sahe. Amma a ɲaxe ke noxondi hinu benu gane sunne, kunni sunne. Amma o ɲaxa hinu gondi kenni farla ɲe. Ke farenti خذوا عني مناسككم hijunŋa. Xa da ga bati dingira da ga bati ɲamoxonunŋa xa da kulla ge bakin maxa. An gana ta ŋa daga na hija ɲimme nu karakila an ta ɲana faren ga da ɲamoxon be. A wara gena ŋa wa. Idan faren bace ŋa kenni farla ɲe jinna do hadamare men cu su kamanten kamma. Indun xoton pilli xoni, indun xoton pilli ni kannan kaga jinna do hadamare men. Idan farla ɲen. An gana farlan toxono ŋa nan daga junubu ŋutu an bi wan maxa de. Na faren ɲaxen toxono, na baten toxono nan daga sere go ɲaxen ŋutuno ŋa ti tuwana ɲani. Tuwana ɲani xa ke fare hede. Ma ke a heti. A sere sire ɲani, sere sire ɲani xa ke fare hede. Ma ke a heti. Walla faren kite ɲani ke hadisan xaran kamma, Qur'anan xaran kamma. Ti ke tuwana xati kundwa. انتبهوا، warne suratu Tauba. Siren, insha Allah ta'ala. Siren po gabe samma kannan kaga di. الإشراك في الحكم, hilla kapenga kitendi. Ho gabe nta ken cimmana hilla kapeya. An gana hotana kiten kahu. Alla kitenga. An toxonni maniya hilla kapana ɲana ŋa, Alla kiten pe kan tin ka fukko na do ke a ɲaxambi medi. An toxo ɲani hilla kapana ŋa. Tunkanti جل في علاه، اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. عدي بن حاتم الطائي الأمير. Faren ga ra ke aya xara, alayhi salatu wassalam, a ti kan moxo, a ti faro mi batu, faren ti alayhi salatu wassalam. Yala Alla ga ra kebe dengandi, nta haramunu, a ga haramunu. A ga ra kebe haramu, nta dengandi, na a ga dengandini. A ti a ba ti فتلك عبادتهم. Ken ɲa ni batenga. Idana, ke hadisa ha ga ra ko nanti janka an ga na ho kahu Alla kitenga, an toxo ɲa ni hilla kapana kitendi. Ay, Qur'ana yimme da ke koni, انتبهوا، حقيقة. A hata jununa tadabbur njo Qur'ana di moxo siri. Qur'ana ti Suratul Kahf noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala ti, جل في علاه، ولا يشرك في حكمه أحدا. صحيح؟ إذن، hilla kapen ŋo maxa, الشرك في الحكم، hilla kape kitendi, a do الشرك في العبادة، a do hilla kape batendi. Suratul Kahf lagarenga tunkanti, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إذن ke sora bana ndi, ولا يشرك في حكمه أحدا. Ke sora bana ndi, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Idan an ga na hotana batu kayina Alla, hilla kapana ɲana ŋa, an ga na hotana kiten ŋutu na ka walla kiten ŋa, an toxo ɲa ni hilla kapana xadi. Qur'ana ŋa ya ɲa hay kene. Ala kulli halin, ke jikken du hube ga sikko ganta Qur'ana hamini, ken no jonŋe ke ay. Parce que kuna munda xasu hillo nduguta. Walla o jow ɲimme xasu, xasu noxoni. Hijibu hillu kota su. Nan xannen katu hijibu hilli. Xani, an na ho gabe hamadi, a xo tenni de. Arno haminde Qur'ana. Ma an na tadabburu ɲa ɲa, an ɲimme na xara, an na tadabburu ɲa de. An na xara sere xa gatu. Kenga na ha gabe an na pirni. Sahih. An ga na ti hota ŋa na, an ga na hota na ka walla kiten di hilla kapana ɲana ŋa. A ti ni na ima batu. Alla ti ke an ken tin xaramoxo ti kunda. Alla ti kunda an ken ti debe ŋa almamin ti kunda. Alla ti kunda an to ku ga woli be killen ga ma ti kunduwa. Ma ke ay, an da hotana ka halle kiten noxondi. Qur'ana ŋa yan pay, hadisan pay kene, kiyani to ŋa, ay, ken wa biya no ɲaxalle. O xaramoxo ti kam moxo ke. A ti ke a dalilen tamunde a da ko wa ya bo a ɲame, o na ɲa ke. Idan a ga kunda hotana ka halle. Sahih. والدليل، dalile ŋa ke kamma, قوله تعالى، Alla digan xanne kallanke gani. قل، fare Muhammad alayhi salatu wassalam, an ken nanti, يا أيها الناس، ya ga kuncoro, إني رسول الله، n ke ni Alla ge fare ɲa, إليكم، katta ga kunŋa, جميعا، a ga su ka humanten ŋa, بدون استثناء، banqani murenta di, sere su nta bakka ke di. Faren ni Alla ge fare ɲa katta su su ka humanten ŋa, Suratul Araf. Idan ken palle, 27ndi ŋa, Wa akmala Allahu, Alla da timmande ɲa bihi ti faren ŋa addina, diina ŋa, Alla da diinan timmandi ti faren ŋa. Amma nuska ɲugano ken ti, wa kammala Allahu. Ken ŋa ga yugonu maxa wa. Ha? Awan ken maxa. Taban, nuska ɲugatini wa kammala Allah. Sahih. I su ni baane ɲa. Alla da diinan timmandi ti faren ŋa. Idan, an ke ga na ri tanga hotana kappo ku maxa yalo wa wutuwa. Alla da diinan timmandi ti faren ŋa. Alayhi salatu wassalam. An ke li ti ke xaso do ku na xursinde ga dabari. Walla ke xaso do na salli moxo ga dabari. Walla ke xaso do on ka hona xasidan xara. Walla ke xaso do on ka hona Qur'anan xara. Walla ke xaso do o na ke dabari. Walla ke wuro do o na ke dabari. Sasa an da faren tuhuma. Imma an da faren tuhuma nanti jahili ɲa ni, wal iyaz billah, an ga da ke be rita may ken tuwa. Walla an da tuhuma nanta watun xa bara dabarna ni Alla kutana ɲa, wal iyaz billah. Walla ken ga he tuhuma ŋa maxa gadi nanti diina ke faren ma, a ma timme ti faren ŋa, a timmene tanke ɲa yi. Kenu kunne be hay kene ke man timme tanke ɲa yi. Ke faren ti, alayhi salatu wassalam, i kun misalen ni kannan xa, a go sire a da sankancon taga. A da su ka humanten timmanda toxo tu hallen baane roranɲe. Ho honda sankancu ke, a ra ti na gemu de ŋa, ke tu hallen baane ke manke de ke ga ɲi no ŋa. A ti fa ana labina, i ke yani ke fari, i ke yani tuxaxunce ke ya. Idan a timme tayya, ho honda xarna halle. Faren ga fati kotan be a ga ma ɲa diinan taxa ɲaana, Imamu Maliki ti rahimahullah. A ti ke be ga ma ɲa diina ŋa, ke ummato hanan dangani, ken nta ɲaana diina, ke ummato lagaren dangani. Maliku baane xa ma ko, n xa gelli Maliki digan banganten ŋa. Ken ga baane ma ko har sahabanun da ken ko. Ke be ga ma ɲa diina, ke ummato hanan dangani, ken nta ɲaana diina, ke ummato lagarun dangani. Yere sufahawnu ŋa sikki ti salle mani men calli, ti salle ana mani men callini. Sufahawnu ku beru kunna gor, naxato. Salle ana, laxasara mani men callini, i na godo xadi ke haqqe ana ni sujate. Sunka songona mani men simun, 30 bito, walla 30 bito kabi. Sina ndore gana hiji tamani me tabane kam pakati bana. Ewa, mani tana no di naxa, kan kitabe no maxa Qur'ana. Mani tana na no kita. A su ni diina, o su ni diina baane, o su ni kunda. O ga bara. O su diina baane. Sallu ku ni moxo ɲa di. Sumun ni moxo ɲa di, hijun ni moxo ɲa di. N xa ga kunde hotana ka hay kebe ganta di. Makka heti. A ga kunde hotana ka hay. Salle ke a ga dabar na to ti bari mandawa. Sume ko ti bari mandawa. Xa xa daga hotana riti na ka hay. Walla ga da moxo ɲa sallen di kebe ga ti sallen moxo. Walla ga da moxo jonga sun xason noxon di kebe ga hatay. Ha kota ɲugon daga gumbundo hoynun kari ke tay. Fare Alla wata a konni nanti fare alayhi salatu wasalam. Sun xason ta lagaren noxon di. Urbana da ɲogome kari na sahabanun kare nanti lina iga. Urbana a ti na me ɲimi sidan di wi ya gonga kota. Sahabanun da dabari Alla wa konni. Xasannen tammu sume ɲankoni, xa Alla wa konni nanti faren to ndaga xa burnu ɲori. Alla wa konni nanti faren to na dukatu. Al Cheikh ngara kebe ko ga ti ɲallebu nga islaminun kamma. Siyanu ku ga dukata ti sirimunu do lamu. A ti ɲallebu islaminun kamma. A ga islamaxun xawya gunda xun to ambala xun konni. Seren na sirimu ŋutu na dukatu joloxo. Na horen bugandi duyi. Seren na kimpanŋutu, jasi na du boxo tay. Ti baraje ɲana de. La Alla xay gono nga ngalli tele no nga. A ti ɲa lebu nga ke islamaxu kamma de. Mosri. Hotana nuri nanti wa ke bidiya girni no nga. Siyanu ngara kebe jonga. Ken na i na jaxun kari, i na gumbun kari, i na kore ɲigandi, i na hagundi. Bidiya nta gelli ti bidiya yi. Hadisa su ga ra ga ho konni, a sura fasongontaxunde, xasannen tammun fasongontaxunde. A ga dangi sume ɲa di a sampa tagay ŋa. O fahante de. Sume bane kot, homa kahay, homa bugay. Faren da sume ɲa kono da. Amma on daga tirin tiri miside, on daga tirin tiri xaburu ɲimendi, on daga ke dabari, on daga ke dabari, fanke ɲana suyi. Hadiya sahanta bane tano kebe, ho gara sahante ti. Idan, muskilan na minna, a ga gara kebe ka hu dina ŋa. Xa ken ŋa muskilan da nanti o sunu Qur'ana bane ke ayo. O sunu Qur'ana bane ke an xa ga kunda haraxu na ɲa ga yon killungu ɲe. O su no jonkoyini kin baga ke a di, nxa xa kunda xa jonkoye na ɲammoxo tana dabari. Faren ga ti salli moxo be dabari, a ga ma ken dabari. Walla xa ra xa jonkoyino na sallin paso a dabari, faren ga ma ke be dabari. Idan soxe ŋa no ŋa. A ga n ken pay me ga ra ke be dabari, o nta me soxini. Ma ke a heti. Ken ɲa ni me soxi xoore n ga ri sunna gumun do bidan gumun naxa. Ken paxati a da ni Muhammadu Lamini Shinqiti rahimahullah, a wa birene. A ti sasa ke ti manxanŋe. I su ka humanten na mini. Bidan gumun tuwano, sunna gumun tuwano, su ka humanten na me ɲi. I su ga na me ɲi n gemu baane di. Sunna gumun xalle i na toxono. Bidan gumun xalle i na toxono, a no nanti siya na ŋa, sufi ganke na ŋa, ho na ŋa, i na su toxono ŋa. I su n gemu hillo baane kamma. I na ken ŋutu, i na be su xallen toxono ŋa. Qur'an a do hadisa. I na kutte ke toxono ŋa, ma ke a he. Be su a tu ku xoni ti sere dunduxu may. Ke no su ka honɲe. Bidan gumun ba. I ti ken da koy na sunna gumun dema. I ti ken da koy sunna gumun ɲa na tonŋun kamma. Ma ke a he. Sunna gumu ɲugo na yagunu ti sunna ŋa haxati ya. Ke an xawa yagunu ti bidiya ŋa, an ken ta xawa yagunu tan sunna ŋa. An ken na ho sire ɲa kamma, ke a na ho buren kamma, ken ɲa xawa yagunu, ma an ken ɲa xawa yagunu. Kote hodin xira sarle na da tonŋu ɲa ko bidiya gume go na da baga baga. Ti tuwana xoore ɲa na da ko a kata tanjikke do ho milti a gi moxon konni. Tanjikke do miltunu ɲeri me. Ti ke ra ke a kon xa, ke ga tuwana ɲa ni goni bidiya gume kundo kunda ga dogi tan tan dan ker dinga gondi. An ɲi digamen de gondi ɲa. Nta maxa te tuwana da, ɲa hoy tuwana ga he. Maxa kanay. An ken be hay kene ke an maxa ra de, o na ɲa nan ta an ga kubenu meto, an ta kuntu, an maxa ra, an ta saxanten tu. Nxa an terinke ta an taru kway. Nxa an ga ra ke be terinka dalile ɲa na ken ŋa. Allah wa konni, n ga ra sere be terinka a ti dalile ni ke, ma ke a heti. Nxa ken be hay kene ke a tuwaxu ke ga xoro xoro, dalilen nta maxa a ga tini wa ke be konni. Ken biren ŋa kona kammun ŋa. An ken xalle dalilen ŋa maxa, ke xalle dalilen nta maxa, an kanne mani nan ti tuwana xore ɲani. A tuwaxu ke na mani sirono. Ha? Dalile na, nan ken ɲa maxa. An kane da an palle dalile. An ken kanne ke mani ti tuwana ɲani. Nti maxa kanay. A ga na ɲa kame tuwana, a tuwaxu ke ga nta Qur'ana ndo hadithan de. A ga na ti waranti yonki lungu ɲa, nti holanpunte ɲa na maxa, a ra nta sikkan kane. An ken be ga ma xara de, an ga wayini go hanken moxo, a ra nta sikkan kane. Allahu akbar. Sahih? Naam. Kota yugo an ti toxon cahanten du xa yimme ga da ko moxon be. A tin xa i da ga kaseti ɲugo na terinka. A ti do ho xoso me de xa yimme ga koni moxon be, a da koni ke koni moxo a di. A ti tuwana ɲani, i deben tuwana ɲani. I ti ken di toxon cahanten debe ke so a ken tu ken peti lebuya. An na maxa rega ti ti maxa ra. I ke xara mbala ko debe ke so a tu nan di ke maxa ra. I dungante ŋa tani. Nxa i ke da mugu kaseti ɲa, kaseti nxa i maxa nta la tiya. I ga ra ke be terinka a ti kundo, a ti kundo, a ti kundo. I sabunten xa way. A mini yonkindi xa. I wa gollini tay xa. An ken dan ke dalilen tay. Be so a tan xaranten den xa dalilen tay. An ga ma dunge sasa. An ken coron be nke soro yede. O n daga katta tuwana tanay. Tuwana be nke dan ken cuga dugene nanti ya bo ken tuwana ɲa kan nalle. Nan to daga na katta men jan tuwana tanay nta di de. Nan to daga na katta nke xa men jange ken pede. Nke dan ken cuna tuwana xere xere ande nu kusu moto ngi maxa nga ŋuttu. O n da n cuga na gemu tuwana be do o n daga. An nan xallen ko, nxa xa n ga ra mu kaseti be na kaseti cugunda na terinka. To ŋunga sere be maxa na koni. A ta tina digame ke wara kunu. Ikhwani, haqiqa, hadamaren me haxatuni, an ga kanna na toxo kanu men tamma. Idan, Allah da dinan timmandi timaniya, ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu, dalilen ŋa qawluhu ta'ala, ken na Allah digan xanne ɲe kallanke gani. Tunkante, al yawma, lenki kotan ŋa, akmaltu lakum dinakum, n da xa dinan timmandi axa danŋa ni. Wa atmamtu alaykum ni'mati, n di neman timmandi axa kamma. Wa raditu lakum al-islama dinan, n duŋa axa danŋa ni silamaxun ŋa dina ya. Idan o dangi ke aya tafsir ŋa Suratul Maida, hube ndala na sagi katte digan patan pancinten ŋa non. Ke be hakene ke Yahudiya ɲugo tumaru dangana, tumaru a ti aye go axa kitaben di. Ken ŋa ya gano ku a maxa, o kuna ken ɲaana sallin kota ɲa feti. Sine so a ga yanqa kota mbe an da kiɲo wa ɲaana feti ŋa. A ti kun Yahudiyan. Hono go ga maxa i ga ken ɲa moxo di. Ma ke aye. Kota yigo i na garin koni ti faren daga kammundi i na ɲa feti ŋa. Kota yigo i na garin koni nanti faren bange ken kota i na ɲa feti ya. Kota yigo i na garin koni nanti Lailatul Qadri ni ken ɲa i na ɲa feti ŋa. Kota yigo gano i na ɲa ti sahaba ɲugo fati i na ken ɲa feti ya. A gabe ŋo ga i me maxa sasa i gi ɲaana feti ŋa mene. Haxatuna inke sunandini, Yahudiyan ta ga ɲi kun Yahudiyani, i ɲa ɲaana feti ŋa. Ma ke a heti. I ya lo ku ga na ɲaana hoho na ɲa feti aywa. Hoho ga ɲa kota mbe. Faren ga daga kammundu wuro be ya alayhi salatu wasalam a tu inte heti. A ga fati kota be ya tarixu ngumu mage ma di soxe ɲaana di. A ɲa Rabiul Awwal ɲa noxondin xa kan kota ni soxe ɲaana di. Soxe ɲa di mani na sabu ɲa sahabanun ma ɲaana feti ya, i ga ɲa ɲaana feti soxe ma rona di. I ma ɲaana feti ya yo. A ga da hijira ɲa nan giri Makka na li Madina kota be, soxe nta ken di yo. Ma ke a heti. Amma kebe hay ken, warni i ɲi ken jatene, kebe hay kene ke i ma ɲa feti, a ken ɲa ni killun ŋa ma toxo di. A ga daga kammundu wuro be i ma ɲa feti, a ken ɲa ni killun ŋa ma toxo di. I ma i hammini te ga na saha na xoyindi. Ke hani soxe ngari di. Ku koto tu inte heti. Silamin na maxa ɲa hoho an ga ɲaana feti ya. Len ɲugon care lenki a sine ŋa na kiɲe kota su feti ɲani. Mpaba fati ke kota an da kiɲe kota su feti ɲani. Ndin nan ke yaxarin cire yaxi ke kota ya yaxun cine ŋa na timme kota su feti ɲani. Ala goro wa sine tu ɲaana feti ko chrétien pay moxon be. Billahi alaykum, xasu illi sika xanta ŋa li ti fere ɲani gollen ta di. Ti feti ɲuga chrétien maxa, ma ke a heti. Hara a kun jaga kumina ta ga na xa saxanun texe, ma ke a he. I feti hoho nta gabe. Warni hinne su itini na ɲa feti ɲe. O ku xa silaminu gana to na ɲa ken ɲe. Nke ti ngari ɲa xa ɲa kota mbe a sine o na ɲa feti ya. Lemme nga sare kota mbe o na ɲa feti ya. Mbaba ga fati kota mbe o na ɲa feti ya. Ne ga ga fati kota mbe o na ɲa feti ya. An ken xa ga ti kundunŋa. Ala ga ru kota so iti feti kitawa. Ha? Gollen daga do na feti ɲa di kita mene. O ku na feti ɲa birendi lunga ɲa di kitata. Umaru ti Yahudiyan dangani, a ti yabo, a to wa aya ketu. اليوم أكملت لكم دينكم. O wa tu a ga yanqa kota be, a yanqa Arafa kota, juman kota ɲani. O wa haxatintu a ɲa len paxatin ɲa. O wa sinen xaxatu a ɲa hijiranci na tammundi ɲa. Nxa o ku o nta ɲaana fetiya. O ku nta ɲaana fetiya. Na sabu ɲamaniya fare ma ɲa fetiya. Alayhi salatu wasalam, o nta ɲaana fetiya. A ma ɲa jaga kalle do digi kalle do tamsa talin tale o nta ɲaana. Amma ku gana ɲa hinne sona ɲa ke ɲa moxo di. O balon ki ɲa du de. Sasa hodin xibari ti tuwanu ɲugana nonga. Kun xaxa le kaye ɲani maxa. Xawa ti bukinde. Darxulle ɲani maxa, kaye ɲani maxa. Karsa fati ke kota ya sinen ni, a datin ni ke. Karsa sare ke, remen care ke kota a sinen ni ke. Karsa de ya ke ɲa ke kota a sinen ni ke. Wa hayini. A yalli ni katta ŋa de, e wana kammo, an ba waga fati kota ba sinen pende. A sire, an ken killun daro ke ŋa, iya sa ante ɲini ke maxa. Kita ke wa an ba yara ɲaana wona sadaka mugandi de. A ken na kundu a ga yala de kota suwanga ŋa la na Fatiha wutte. Warni honni an kitta di gollen tama. A tuganten da Alla kamma. A gantu da Alla kamma nan giri nan golli ken na la ga anta dangani ke. Kay ke na maxa maga hina. Aya lina kona an ga na ŋaran kadde taran cimmandi hoy. An ke munga ho ke a tin ɲaŋana timani, an ke munga. Ke baɲa ke kota aywa. An pam mo ɲo sorondinde. Ona ko soron dangani lindo. A ken ta do sere gilla, an ta do duwange de. A ken na di me jibaɲe. An ga na ke ta dangani hamu daga ta sere gilli. Idan ken jamuya. Haqiqa ɲa hay kene key. Kaye ɲani maxa i ga soron pakre ɲankandini. Idan ikhwani, mon bugu kudiya. Sallun pinto ɲano maxa. Ken palle, 24 a do lagare. Ken ya wa dalilu, dalilen ŋa ala mawtihi, faren kallen kamma, sallallahu alaihi wasallam, tiganden do kisen ŋa kamma. Qawluhu ta'ala, ken na Alla digan xanne ɲa kallanke ga ni tunkanti, innaka, an ken fare, mayyitun, an ken ni fatana. Wa innahum, i kun xa ga mayyituna, i kun xa ga ni fatana, an ken ni kallana, i kun xa ga ni kallana. Thumma innakum, saga ken pallaga kunŋa, yawmal qiyama, sigen kota, inda rabbikum, a ga kamanne, takhtasimun, a ga me kitinda lemmaxo. Mufassiruna num pankan daga nanti, amana ni kan nan xaxay, ay tahtakimun, ay gon tatahakamun, a ga me ki, annata a ga me gajallen maxunu, mana a ga wa me kitinda lemmaxunu tunkan jomme na xane. A ga daga na tunkan ŋa kitina a ga do me na xane ti telengon taxun ŋa, Az-Zumar. Idan, ikhwani, ku benu hakene keya, kuwa gelli honu ŋa tampille do hinu segide. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a ga di konere thalathatul usulin de. Walakin horatini kam mo ga gani ke ni dangane ma ke suto na ti nan toxo xarna ŋa baka sera. Nan toxo xarna kota sufan bakanto a wondi. Kenga kitabi gabe adina hillo sikko walla karago ina kenya jaten. Walakin an ɲimme da ŋa ra jaten dari ɲama mani me ya ma tampille do seguya. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina.